Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. EBS e go de wan moro betre wrokope na moni fasi. Granlanti e go tapu a subsidi, a stonti di EBS e kisi now ya so, so meki a kan de wan fu tru lespeki wrokope di no e tapu ai gi den olo di ben de te nanga now. Te nanga now EBS ben de ini wan lenlen libi nanga Granlanti. A strowmoni di wi e pai na sensi EBS opo, den no de a fu tru prijs gi stroom. Maar Granlanti ben luku psa finga e tapu a olo nanga subsidi. Somen yari a waka so ini a lenlen libi di un ben taki, dan Granlanti ben tapu den olo di EBS ben miti, presi fu EBS srefi leki a wrokope ben tapu den olo, ben pai den rekening. A so masra Eindhoven fu EBS e ferteri. Efu EBS no ben kisi stonti fu Granlanti ala den yari, dan somen langa EBS ben failliet. Stroom ini Sranan e kmopo fu Afobaka nanga a stroom di EBS nanga Staatsolie e meki. Now ya so a ten doro fu mi nanga yu borgu pai a fu tru prijs fu stroom. Dyompo ati bruya kon ini a libimakandra di a nyunsu panya taki moro leki tu wiki a heri kondre go de ini total lockdown. Yu bere no man go ini total lockdown psa tu dei. Noso na fasti yu e fasti. Dati meki Granlanti nanga sma di e meki seri nyan, moksi, bondru, kruderi, span anu, pramisi taki nyan no e go pina ini wi libimakandra ini a ten di e kon ini total lockdown. Granlanti kruderi ini wan konmakandra nanga ala den sma di un ben taki, den sori taki den e tyari wan boskopu kon doro fu kowru ala borgu atiman nanga yu taki voedselvoorziening, soleki fa den e kari en, taki nyan de dyaranti. Munde, dri dei wroko nanga freida den wenkri e opo, den yuru na 8 yuru mamanten go miti 4 yuru bakadina, so meki mi nanga yu ini wan borgu kan bai en nyan poti na oso. A so ministri Saskia Walden fu EZ e ferteri na a Zoom meeting disi. Moro srefi ben sori fesi ya na Platform Levensmiddelenimporteurs Suriname, PLIS, Fernandes Bakkerij, mofo nanga ai nanga ede fu wenkriman, Combémarkt. Den sma disi di ben de ini a presi fu ala den wrokope di un taki, den srefi dyaranti a heri libimakandra taki nyan no sa pina fu bai. Ministri Walden sori taki Granlanti poti dala fu meki den nyan disi kmoto na abra watra, wi e kari den basisgoederen. Moro srefi ministri Parmanand Sewdien fu Prangron Afersi dyaranti taki gruntu, froktu nanga meti, merki no e go pina. Famiriman dron e naki nanga aleisitiki. Satra di psa, Granlanti kruderi moro fara nanga skowtu wrokoman orga. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben sidon, sei presidenti Ronnie Brunswijk, moro srefi dorosei afersi ministri, TCT ministri, skowtu afersi ministri, BISA, moni afersi, gesontu afersi, wroko afersi, nanga yonguwan afersi, sosrefi skowtu edeman, korpschef. Den kruderi ben psa soleki fa un ben opo a nyunsu disi, famiriman dron e naki nanga aleisitiki, ala den fuka, ala den bita taki no ben de fu yere kwetikweti. Ala den fuka kon fu taki, arki fu no poti na fergiti-oso. Dati meki ala den pramisi di meki e kon na doro now ya so taki training e go de ini a korps. Presidenti sori taki kruderi nanga den wrokoman orga bifo 9 yuni a e go tapu. Dati wani taki den kruderi e go tapu, so meki ala sma kan ferstan makandra, so meki granlanti kan dyaranti taki a volk nanga yu, skowtu e luku wi, tapu a tiri fu a kondre, soleki fa a ben de, soleki fa a gwe, tak' a no kon moro. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.